Azul fell-awen, nekkini Bulma Lila si Tizi Wezzu. Tagi wwiɣ-d timleḥft ixedmen s uẓeṭṭa, timleḥft tissée, mais nekkni tmurt n Leqbayel neqqar-as tijeḥlit. Taqendurt tamezwarut i texdem tmeṭṭut n Leqbayel bac ad teṣṣer iman-is, texdem-itt s uẓeṭṭa. Argaz texdem-as abernus, tameṭṭut texdem-itt s uẓeṭṭa, texdem timleḥft i yiman-is. Ad taham akka i tt-id-twalim, ma tagi rsiɣ akka. S uẓeṭṭa i texdem, texdem idil n zdat, terna idil s deffir, tettuṭṭaf ar dagini s lfeṭṭa, ata. Am akka ttalsiɣ, tettlusu s zik-nni. Dagi texdem-as taḥzamt, neɣ tezmer ad texdem-itt s usaru, tezmer ad texdem asaru. Tezmer ad texdem am akken, tezmer ad texdem s ukerzi. Axaṭer txeddem lḥaǧa ay yeṭṭfen aɛrur-is, lḥaǧa ijehden. Axaṭer tameṭṭut-nneɣ d tameṭṭut ixeddmen tafellaḥt, d tameṭṭut yettalin adrar.